Provedór Direitu Umanu no Justisa husu funsionáriu públiku sira atu servisu ho profisionál. Komisaun Funsaun Públika estabelesida iha tinan 2009, no iha loron 15 fulan Jullu, sei selebra aniversáriu dala 17. Iha dékada ida ikus ne'e asuntu ne'ebé sai preokupasaun públiku nian, mak produtividade funsionáriu públiku nian, kualidade atendimentu ba públiku, no númeru funsionáriu ne'ebé boot. Iha konferénsia imprensa, Virgílio Guterres husu ba funsionáriu sira atu hatudu profisionalizmu iha servisu fatin. Mas apresia pergunta tanba ida-ne'e preokupasaun públika. Entaun, aban-bainrua reflesaun ne'e ba entidade ida-idak atu reflete kona-ba ida-ne'e. Ha'u-nia funsionáriu sira mai servisu duni ka lae. Tanba dala ruma ema barak boot hanesan ne'ebé, barak liu hanesan ohin ita-boot husu katak ema kadeira la iha ka, ema tuur, em vez de ho atende ema, telefone ema agora, ne'e. Kazu barak mosu iha ospitál, kuandu ema bá iha emerjénsia nian, ema sira ne'ebé atende ne'e, em vez de atende atu ne'e, sira ho telefone, di'ak liu iha tempu servisu nian, telefone rai lai, atende lai ema, hotu tiha atende, hotu tiha ema la iha ona, ita bele uza, buka telefone atu komunika ho família, ho ema seluk. Maibé iha tempu servisu ninian, tenke esforsu hotu-hotu ne'e ba ita-nia servisu profisionál ne'e. Komisáriu Asuntu Reforma hateten, Komisaun Funsaun Públiku sempre halo avaliasaun ba dezempeñu funsionáriu sira-nian. Tanba ne'e, husu ba dirijente sira iha kada instituisaun Estadu atu fó valór ida ne'ebé justu ba funsionáriu sira. Ita tenke iha inisiativa ida, ita hanoin ida katak iha liberdade, iha mós responsabilidade. I ida-ne'e kabe ba kompeténsia kada dirijente ida-idak nian iha instituisaun atu halo kontrolu ba iha nia elementu sira-ne'e ho másimu. Tanba ne'e maka ami sempre hatete buat ida katak iha tinan-tinan sempre iha avaliasaun dezempeñu. Ne'ebé husu ba dirijente sira atu halo avaliasaun ne'e labele halo avaliasaun ho fuan. Ida-ne'e ladún di'ak. Ne'e ita halo avaliasaun ida ne'ebé tuir prestasaun servisu ida-idak nian, tenke, se nia merese hetan muito bom, tenke fó muito bom, se nia merese hetan bom, tenke fó bom. Se nia la merese atu hetan sira-ne'e hotu, entaun iha ne'ebá, iha mekanizmu tolu iha ne'ebá, iha, ou haat. Muito bom, bom, sufisiente no insufisiente. Entaun, ida ne'ebé mak nia merese tenke fó, fó mak ida-ne'e. Ita labele mai dehan tanba ida-ne'e ha'u-nia sobriñu, ida-ne'e ha'u-nia maluk, ida-ne'e tanba relasaun família hela be nia bele la tama, la tama mós, ita fó avaliasaun muito bom nafatin. Ida-ne'e signifika ita la iha sentidu de pertensa, ne'e labele. Daudaun ne'e númeru funsionáriu permanente no ajente administrasaun públika hamutuk 40.000 resin, no kazuais 20.000 resin. Foin lalais ne'e Komisaun Funsaun Públika mós aprezenta ona planu atu halo redusaun. Santina de Jesus, Romaldo Neves, GMN.